Umkhulu Chawe ke umkhulu Mahlebo uthi kuni uyacela madoda masike sibambisaneni siyekeni lento yokuthi sihlukumeze amabhinqa nabantwana. Aba bantu ngabokuthandwa, ngabokunakekelwa, ngabokukhathalelwa. Akusibantu bokuhlukunyezwa babulawe ngendlela enza ngayo amadoda okanye esenza ngayo thina madoda namhlanje. Siyabulela kumkhulu Chawe. Ucela ke silikeni, sisubscribeeni, sishareni, sicommenteni ngoba ezi zinto zenzekayo namhlanje zizinto esiziplanta konyana bethu abakhulayo. Njengoba thina sithi izilwane zanamhlanje sibulala amabhinqa, onyana bethu abakhulayo bazeka mzekweni. Ingabe yilento esiyifunayo na into yokuba abantwana bethu onyana bethu babe ngamadoda ahlukumeza abafazi, babe zinyamakazi ezibona abafazi njengezinto zokudlala nezokubulawa?